بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Вай дарсан чу доьшуш бара доьзалхо дуьнен чу ваьлча лелош долу суннаташ, 15-ра валлал цуьнца цхьаьна хуьлуш йолу юкъаметтиг муха хила еза дуьйцуш. Тахана вай дийца леринарг Ӏакъикъа ду. Цхьаболчара Ӏакъехь, Ӏакъихьа аьлла цунах, Ӏарбойн маттахь цунна нийса йолу цӀе Ӏакъикъа ю. Аслангахь Ӏарбойн маттахь доьзалхочун дуьнен чу ваьлча коьрта тӀехь хилла йолчу месех олуш хилла Ӏакъикъа. ШариӀатехь и цӀе лелийна-кх доьзалхочунна тӀера юьйш йолчу хӀуманна тиллина. И Ӏакъикъа чӀагӀдина долу суннат ду шен аьтто, жиммал аьтто болчо мало а ца еш дан там болуш. Пайхамара аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: хӀора доьзалхо Ӏакъикъатах виркина ву, ворхӀалгӀачу дийнахь цунна тӀера Ӏакъикъа дерг ду, цӀе а туьллург ю, коьрта тӀера меш дӀа а йохург ю аьлла. Ӏакъикъатах виркина ву бохучун маьӀна даьккхина Ахьмад бин Хьанбалс, ӀатӀаъс: къематдийнахь доьзалхочо денний-нанний шафаӀат дар Ӏакъикъатах диркина ду, и Ӏакъикъа цунна тӀера динехь, цо шафаӀат дерг ду аьлла. Цхьаболчара цунна маьӀна даьккхина, и Ӏакъикъа доьзалхочунах диркина ду, цунна тӀера дича бен дина лоруш дац аьлла. Кхечара цунна маьӀна даьккхина, шайтӀано и бер дуьнен чу ма-даьллехь цунна тӀехьа бан болийна боккха болх бу, и Ӏакъикъат дарца цхьаьна и боккха хилла болу болх гӀелбеш, и доьзалхо ийманехь, беркате а, пайдехь а кхиаран даккхий бахьанех ду иза аьлла. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен йоӀ кӀант Хьасан, Хьусайн дуьнен чу ваьлча, цу шинна тӀера хӀоранна а ка а буьйш Ӏакъикъа дина. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: доьзалхо дуьнен чу ваьлча кӀантана тӀера шиъ уьстагӀ буьрг бу, йоӀана тӀера цхьаъ уьстагӀ буьрг бу аьлла. Жуьгташа а деш хилла Ӏакъикъа, амма цара йоӀана тӀера Ӏакъикъа деш ца хилла, вай динехь йоӀана тӀера Ӏакъикъа деш ду, уьстагӀ буьйш, кӀантана тӀера шиъ уьстагӀ буьйш. Оцу Ӏакъикъатан хан йолуш ю доьзалхо дуьнен чу ма-ваьллина, 15-ра валлалц лаьтташ ю цуьнан хан, ворхӀалгӀачу дийнахь иза дар уггаре а дезох дерг ду. Пайхамара аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ворхӀалгӀачу дийнахь цунна тӀера Ӏакъикъа дерг ду аьлла. ВорхӀалгӀа долу де лор долург ду-кх и дуьнен чу ваьлла долу де хьалхара диъ лоруш. Масалан, иза пӀераскан дийнахь дуьнен чу ваьллехь, пӀераскан де хьалхара де лорург ду, ткъа ворхӀалгӀа долуш долу де еарин де лорург ду, четверг лорург ду, иштта аьлла дукхах болчу Ӏеламчу наха. Амма ворхӀалгӀа де тӀекхачале цунна тӀера дича а, я ворхӀалгӀа долу де дӀадаьлча дича а мегаш ду иза, 15-ра валлалц мегаш ду. ВорхӀалгӀачу дийнахь ца нисделлехь, дейтталгӀачу дийнахь, дейтталгӀачу дийнахь ца нисделлехь, 21-гӀачу дийнахь ду деза дерг бохуш, иза а дийцина. Бера ворхӀ де далале делли-кх, я дуьнен чу а далале делли иза, цунна чу са кхоьллинчул тӀаьхьа, биъ бутт баьллачул тӀаьхьа са кхуллуш ду-кх, тӀаккха а суннат ду боху Ӏакъикъа дар. 15-ра делли иза кхин дас-нанас тӀера Ӏакъикъа ца деш, тӀаккха хӀун дерг ду аьлча, Ӏеламчу наха аьлла, цул тӀаьхьа оцу доьзалхочо, воккха стаг хилла, цунах ша дерг ду шена тӀера Ӏакъикъа аьлла. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏакъикъа вайна суннат дина, цуьнгахь даккхий пайданаш ду, дуьххьара АллахӀана герга вуьгуш хилла йолчу Ӏамалах ю иза. Доьзалхочун цунах боккха пайда а бала, доӀанах пайда болуш хиларх терра, беран ахь доӀа дича, везан Дела, беркате дехьа яра, ийманехь кхиа дехьа яра аьлча, пайда бу цунна цуьнгахь. Иштта и бер езачу меттигашка дигар, маьждиге я хьаьжцӀа, я оцу беран тӀера хьаж диркина, бер хьайца лела а деш, цуьнга и болх байтар, цунах пайда болуш хиларх терра. И Ӏакъикъа оцу беран тӀера мах санна лоруш бу, ИсмаӀил-пайхамар урс кӀира виллинчу хенахь Дала ка а баьттина, и ка махен ИсмаӀил хьалахуьттуш ка ма-беттара, беран тӀера и ка я уьстагӀ хӀума йийча, вон хӀума дуккха а цунна тӀера доккхуш, мах санна лоруш ду и. Цуьнгахь гучудаккхар ду-кх доьзалхо вича даьлла долу самукъа, АллахӀ Дала хам бар мискачу нахана, лулахошна а, гергарчу нахана а, цунах пайда бар ду сагӀина и жижиг даларца цхьаьна. Ӏарбошкахь бусалба дин тӀедалла а хилла а хӀума, бусалба дин тӀедеъча а мукъарло а дина, бусалба динехь кхин а даздина, иштта дӀа а дахана а. Ӏакъикъатан юьйш йолчу хӀуманашкахь бехкамаш бу-кх, гӀурбан юьйш йолчу хӀумангахь берриг, масалан, уьстагӀ я ка белахь шо кхаьчна хилар, жижиг эшош долу сакхташ цуьнгахь ца хилар. Цхьа уьстагӀ, цхьа ка цхьана беран тӀера кхачам беш ду, иза божабер делахь, шиъ бер деза ду. Ӏакъикъатана бежанан я эмкалан ворхӀ декъах цхьана дакъе юкъе ваха а мегург ду. Уьш хьабежина, масалан, ворхӀ беран тӀера Ӏакъикъатан де а мегург ду, гӀурбан, Ӏакъикъатан дакъонаш цхьаьний хилийта а мегург ду бежнегахь. Масалан, пхиъ стаго гӀурбан дакъонаш лаьцча, шимма стаго Ӏакъикъатан лаьцна. Иштта цхьа эмкале, цхьа бежина, цхьана беран тӀера Ӏакъикъатан е а мегург ду. Иштта цхьаъ йиш ялахь, эмкал цхьана беран тӀера ер дезох ду бах, тӀаккха бежина дер дезох ду, тӀаккха уьстагӀ бер дезох ду, тӀаккха газа ер дезох ду. Амма цхьаболчу Ӏелимчу наха аьлла, мухха а делахь, уьстагӀ я ка бер дезох ду беран тӀера Ӏакъикъатехь аьлла. Абу Бакра бохуш пайхамар асхьаб хилла, Абу Бакр вац иза, Абу Бакра бохуш верг ву. Цо Басрехь волуш шен кӀант вичи эмкал йийнера бах, тӀаккха кхиболу асхьабаш реза ца хилира. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъикъатехь уьстагӀ я ка бен бийна бац, Ӏакъикъатехь уьстагӀ я ка бер дезох ма дара аьлла. Масалан, оцу уьстагӀах 800 туьма доьхуш делахь, и 800 туьма сагӀина лучул а дуккха а дезох ду-кх цо и уьстагӀ эца а эцна, Ӏакъикъатан бе а бийна, иза дӀабалар бах, хӀунда аьлча ахча пайдехь ду бахарх, цигахь ахчанах доьзна хӀума а дац, Ӏанош долу, цӀий луш долу жижигах доьзна ду иза бах. Кечйина дӀаялар дезох ду буьйда дӀалучул а. Буьйда дӀаелча а кхачо хуьлуш ю, мегаш ду, амма кечйина ялар дезох ду. Ахьмад бин Хьанбалига хаьттина, кечйина ялар ду дезох я буьйда дӀаялар ду аьлча, Ахьмад бин Хьанбалс кечйина дӀаялар дезох ду аьлла. Ткъа и кечъеш а къахьега ма деза аьлча, цхьа жима къахьоьгург ду-кх аьлла, يتحملون ذلك, къахьоьгург ю-кх, кечъерг ю-кх сагӀина луш йолу хӀума, Делан дуьхьа деш долу хӀума, цхьа жиммал къахьегар хӀума а дац аьлла. Кечйина дӀаелча мискачу нахана атто хила, йиъчхьана бовлуш хила, тӀаккха цуьнан лерам боккхо хила, самукъа алсамо Дала кечйина яхьаш йолу хӀума буьйда яхьачул а мах лекхар болуш хила. Ӏарбошна юкъахьа шен-шен цӀераш йолуша цхьацца самукъадаьллачу меттигашкахь юуш йоамаш хилла. Хьеший баьхкича, я цхьа кхайкха нах баьхкича, я хьуна зиярате нах баьхкича, я хӀусамнана ялийначохь, я дуьнен чу доьзалхо ваьлча, я ворхӀалгӀачу дийнахь цунна тӀера Ӏакъикъа динчул тӀаьхьа, я доьзалхо суннат винчул тӀаьхьа, я цхьаъ новкъара цӀа веча, я хӀусамийн нах вовшахкхетта, иштта меттигашкахь цара юуш йолу йоам кечйина йолу йоам хилла, буьйда йоам луш ца хилла. Цундела кечйина дӀаялар дезох ду. КхоалгӀа долу дакъа чохь долуш, кхоалгӀа долу дакъа сагӀина мискачу нахана луш, кхоалгӀа долуш долу дакъа гергарчу нахана луш, гӀурбангахь санна а болх бан мега. Нах чу кхайкхина иштта даийта а мега, царна паргӀато хилчахьана цигахь шайна даа. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад бин Хьанбалс Ӏакъикъатан йийна йолчу хӀуманна даьӀаргаш кег ца яр суннат ду аьлла, кег ца еш хуттургаш йолчера вовшах а йохуш, иштта кечварг йоуш аьлла. Цара далил лаьцна цхьацца асхьабаш, табиӀинаш аьлла долу дешнаш а, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хӀусамнана Ӏаишас элира аьлла дена долу хьадис а, беран тӀера Ӏакъикъа дерг ду. Чохь а дуург ду, сагӀина дӀа а лург ду, иштта совгӀатан а лург ду, даьӀарг кагъян яц аьлла долу. ТӀаккха ворхӀалгӀачу дийнахь дерг ду и Ӏакъикъа, ворхӀалгӀачу дийнахь ца дахь, дейтталгӀачу дийнахь дерг ду, дейтталгӀачу дийнахь ца дина, 21-гӀа дийнахь дерг ду аьлла, Ӏаишата и дош хьалаьцна цара. Имам Малико, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, кегийча а хӀума а дац овш, и хьадисаш шена гергахь сецна дац, тӀаккха даа атто хила кег а йина, кегий дакъончийн хьаеча бохуш. Амма имам ШафиӀис, Ахьмадс, хӀан-хӀа, дин дӀаелча гӀолехь ваха ду, хьаоьцучарна даьӀарг ларъелаш Ӏакъикъатан дена ду шуна бохуш, мах лакхароххиг бу, сий а хирг ду, мискачу наха а даш долу, я совгӀатан деначара а даш долу. Иза кӀезиг хӀума хетар дӀа а даг ду, доьзалхо кхуьучу хенахь кхоччуш волуш, лакхара дог-ойла а йолуш, иштта кхиар сатуьйсуш, тӀаккха кхоалгӀа долуш долу маьӀна, оцу доьзалхочун даьӀаргаш кег ца луш, яра даьӀаргаш дийна терра, доьзалхо а хӀума а каг ца еш, иштта маьрша волуш кхиахьара аьлла, сатийса самаболуш тафаул мегаш ю-кх бусалба динехь, и маьӀна а ду цуьнгахь аьлла, йорш хьикматаш бен дац, амма цара лаьцна долу далил а иза хьадисаш ду-кх даьхкина. Дика ду аьлла-кх вай мазхӀабехь, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабехь даьӀарг каг ца еш йитар. Ӏакъикъатан урс хьокхучу хенахь алар суннат ду боху: «بسم الله، اللهم لك وإليك، عقيقة فلان», аьлла. АллахӀан цӀарца хьокху ас яра урс, везан Дела, хьоьгара ду яра, хьан дуьхьа а ду яра, хьенехан тӀера деш Ӏакъикъа ду-кх яра аьлла. Масалан, дуьнен чу ваьлла волу кӀант хилийта Мухьаммад, Мухьаммадан тӀера Ӏакъикъатан хьокхуш ду-кх аьлла. Хьокхуш верг доьзалхочун да велахь. Да вецахь, цуьнгара пурба даьккхичхьана бусалба стага хьакха мегаш ду иза. Доьзалхо дуьнен чу ваьлча ворхӀалгӀачу дийнахь цунна коьрта тӀера меш дӀаяхар суннат ду. Вай мазхӀабехь башхо а ца лерина, иза йоӀ хилийла, кӀант хилийла, кӀантана-м къаьсттина ду. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ФатӀимате амру дина, хьайн ши кӀант Хьасан-Хьусайн дуьнен чу ваьлча, цу шинна ворхӀалгӀачу дийнахь меш дӀаяхийта аьлла. И меш дӀа а яхийтина, цу шинна вес, барам мел ю а хьажийти, цунна барамехьа дети сагӀина ло аьлла. ТӀаккха суннат ду боху Ӏеламчу наха, меси барамехь деши я дети, я цу шинна мехахь хӀума сагӀина ялар. Джабирс дийцина, бусалба дин тӀедаллалц шаьш Ӏарбоша Ӏакъикъат дан а дай, Ӏакъикъат динчул тӀаьхьа берийн коьртара меш дӀа а яхий, оцу уьстагӀий пхенаш, цӀий дӀа а ехаш йолу пхенаш тӀе, цӀокан тӀера тӀаргӀа тӀе, цхьа жима тӀаргӀа хьа а баккхий, оцу пхенаш цӀий дӀа деччиг тӀе а лаций, цул тӀаьхьа и цӀий оцу берийн коьрта хьакхара аьлла. Бусалба дин деначул тӀаьхьа шайга Ӏакъикъа а де, берийн ворхӀалгӀачу дийнахь коьртара меш дӀа а яха, цӀий ма хьакха, оцу цӀийнан метта заӀфаран хьакха берийн коьрта тӀе, кечйеш хаза деш заӀфаран хьакха элира боху. ЗаӀфаран Ӏарбойн цхьа чӀогӀа хаза хӀума хилла, хьожа хаза а йолуш, куц хаза а деш, и заӀфаран хьаькхча, чӀогӀа цунна пайда а хуьлуш. И коьрта тӀера бер дуьнен чу даьлча дӀайогӀуш йолу меш, цунах боккха пайда бу боху, и меш дӀаяьхча, коьрта чуьра арайолуш йолу хӀуманна араяла аьтто хилла, тӀаккха коьрта чуьра париж кхега а. ТӀаккха цунна бӀаьрса а гӀолехь хьокху хилла, хазар а гӀолехь хьокху хилла, хьожа кхетар а гӀолехь хьокху хилла. Юха хьалайолуш йолу меш а чӀогӀа йолуш хьала а йовлу аьлла. Ткъа берийн корта дӀабоьлхучу хенахь я цунна меш лахечу хенахь къазаӀ олуш хӀума хилла, цхьаболчара лелош. Иза хӀун хилла? Коьрта тӀера цхьа дакъа дӀа а доккхуш, важа дакъа дитар хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахьи дина цу балхах. КъазаӀ йиъ тайпана хилла боху. Хьалхарниг хӀун ю? Цхьана меттера меш дӀаяха юкъ-юкъера. Цхьацца мода яьлча юкъе долу хӀуманаш. Вукху меттера йита. ШолгӀа ерг коьрта юккъе меш йита уьчу лахьариш дӀаяха, полубок санна. КхоалгӀа лахьариш йита уьчу коьрта юккъера дӀаяха. ЙиълагӀа хьалхарий йита ити тӀехьара, кӀунзул болчун санна йита. Башхо а яц хьуна боху, муьлххачу агӀор ялахь а, къаьсташ цхьа меттиг кӀезгох йолуш, важа меттиг къаста къаьсташ дукхох йолуш, я цхьана меттигаш тӀуьсканаш догӀуш, вуьш меттигашкахь меш юьтуш делахь, и дерриге а Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шех нахьи дина хӀума ду хьуна, бусалбачу нахехь товш хӀума а дац хьуна, керист нахаха тарваларш ду хьуна, иштта дика дац хьуна боху, чӀогӀа карахӀат ду, цхьаболчара хьарам ду аьлла. Ткъа тӀейогӀуш йолчу дарсехь, Дала мукъалахь, вай дуьйцург ду доьзалхочун цӀе тилларх лаьцна. Тахана кху тӀехь кхачам бан вай. АллахӀ Дала массеран Ӏакъикъат къобалдойла, доьзалхо ийманехь кхиавойла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел хьехнарг вайна Дала Ӏамошхо а дойла, лелош а тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.